Jani tami ini bakal rauh. Né tami uli Afrika, dong. Lantas jegég pesan kéwala grogi kaya ada beli ngejer baé. Selem-selem ngejer ya baé. Buat ya baé. Ini tadi hasil cara maksa beli ngejer. Inggih, daweg titiang Ratu wonten Palungguh Ratu sané jaga natasya. Akéna. Ratu, inggih titiang. Ayo, gatoh katrikanang Sang Mahkota. Wah, ulur-ulur larang waktu. Wah, kapepet Listuwayu Purpati. Lah, warakan. Ring kacintanang pendeta mangaba prayoganan. Jero, jero, sang raganing tamiu. Jegég di déwa. Men titiang mangkin matakon, saking napi jeroné wénten ngrauhin titiang rikalaning titiang namun sané kumaos titiang. Terus mangkin. Ida Déwa Sang Brahmani, mulan prasama, iki carakanira Betara Wisnu saking Utara Désa. Inggih Ratu, ampurayang kadi titiang puniki. Titiang puniki wantah cerakan sira parekan Ida Betara Wisnu saking kaler pangrauh titiang mriki kangge ring ajeng Brahmana Sidakarya kadi mangkin Ratu. Déwa, déwa, anak jegég lan anak bagus, suksmaning manah. Déwa sampun sida pinaka waduan Ida Betara Wisnu, ngrauhin titiang iriki rikalaning titiang namun dianti. Maka sané kabaos kala munggah, kala magantung wantah suksmaning manah. Ini, lurus, ngranjing becikan, sané kabaos lungguh, I Déwa irika. Ida anganturaken pala buka, pala gantung, pala wija, wah, pala rambat, sarana ring Betara. Ratu, Palungguh Brahmana Sidakarya Ratu. Ora titiang tangkil ring ajeng kanti mangkin, titiang antos ring Ida Batara Wisnu. Mangda ngaturang daging-daging sarana upakara, muangipun pala ramban, pala bungkah, pala gantung punika. Mangda prasida mamargi antar yadnya duéné kadi asapunika. Rasa ayu bagia titiang, Déwa sampun sida ngrauhin titiang. Terus mangkin. Ranjing ring jeroan. Rena.